Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Асӑрханӑр, шуҫлак. Шупашкарти пӗр больницӑна ҫеҫ шуса ӳкнипе кунсерен 60-70 ҫын килет. Хаклӑ мар. Ҫӑкӑр Чӑваш Енри чылай регионтинчен йӳнӗрех пулин те ӑна ӳсме памалла мар. Майсене ҫӑнӑх авӑртакансемпе ҫӑкӑр пӗҫерекенсем шыраҫҫӗ. 120 ҫулхи истори. Шупашкар музейӗ кино тӗнчи курава йыхравлать. Ҫитес ҫулсенче Чӑваш Республикинче 30 шкул, пӗлӳ ҫурчӗсем хушшинче 10 ҫӗнӗ йышши стадион тумалла. Кун пирки Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче каланӑччӗ. Ҫак документӑн пысӑк пайне шӑпах вӗрентӳ тытӑмне халалланӑ. Ачасен пултарулӑхне аталантармаллине, вӗсене хатӗрлекен вӗрентекенсене хавхалантармаллине палӑртнӑ унта. Паян Михаил Игнатьев шкул директорӗсемпе тата ачасен ашшӗ-амӑшӗпе тӗл пулнӑ май тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва хускатрӗ. Вӗренекенсене меллӗ те хаклӑ мар тум тӑхӑнтартасси пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Шкул формине пирӗн ҫӗршыври шкулсенче 19-мӗш ӗмӗртех кӗртнӗ. Тӗрлӗ сӑлтава пула ӑна пӗрре мар пӑрахӑҫланӑ. Анчах юлашки ҫулсенче пӗлӳ ҫурчӗсем каллех пӗр пек тум тӑхӑнасси патне таврӑнаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра вӑл тӗрлӗ пахалӑхлӑ тата илемлӗ пулнӑран суйламалӑх пур. Паян республикӑри кӗпе-йӗм ҫӗлекен предприятисен ертӳҫисем шкул директорӗсемпе тата ачасен ашшӗ-амӑшӗпе тӗл пулчӗҫ. Ҫӗвӗ фабрикисем кӑҫалхи тум тӗслӗхӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ те, вӗрентекенсем те шкул формисене ырлаҫҫӗ. Аслӑ классенче вӗренекенсем тепӗр чухне хирӗҫлесшӗн. Ахӑртнех, ку вӗсем кӗҫӗн классенченех тум тӑхӑнманран хӑнӑхманнипе ҫыхӑннӑ. Юлашки вӑхӑтра республикӑра касет юхӑмӗ анлӑ аталанать. Анчах ятарлӑ тум тупма ҫав тери йывӑр-мӗн. Ҫӗвӗ фабрикисем ҫитменлӗхе шута илме шантарчӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫарпа патриотизм клубӗсем валли те ятарлӑ тум кирлине палӑртрӗҫ. Паллах, паян шкул тумӗ сӗнекенсем йышлӑ, анчах ҫак формӑна ача кашни кун тӑхӑннине шута илмелле. Ҫавӑнпа та вӑл меллӗ тата пахалӑхлӑ пулмалла. Михаил Игнатьев республикӑри ҫӑмӑл промышленноҫ ура ҫине тӑнине палӑртрӗ. Паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен тум сӗнсе пасарта ытларах вырӑн йышӑнма тӑрӑшмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Ҫак темӑна малалла Михаил Игнатьев пике ҫӗвӗ фабрикин генеральнӑй директорӗпе Аркадий Ивановпа сӳтсе яврӗ. Экономикӑра лару-тӑру ҫӑмӑлах мар пулин те иртнӗ ҫул предприяти 17% ытларах тавар кӑларнӑ. Кашни организаци ӳсӗмӗ унта ӗҫлекенсене ҫеҫ мар, пӗтӗмӗшле республика аталанӑвне витӗм кӳрет. Республика бюджечӗ пуянланать, ҫынсен ӗҫ укҫи ӳсет, социаллӑ политика та пурнӑҫланса пырать. Шкул форми проектпа килӗшӳллӗн предприятире ҫӗвӗҫсен шутне ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Фабрика туса кӑларакан таварсен тӑваттӑмӗш пайӗ Чӑваш Енре сутӑнать. Ыттине вара кӳршӗ регионсене тата ют ҫӗршывсене ӑсатаҫҫӗ. Предприяти ҫитес ҫулсенче тӗнчери рынока тухма палӑртать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей налук службин Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫипе Марина Петровӑпа тӗл пулчӗ. Вӗсем тӗрлӗ шайри бюджета налук пуҫтарасси пирки калаҫрӗҫ. Пирӗн тӗрӗс прогноз тумалла. Налуксене пуҫтарса пӗтерессипе иккӗленӳ пур. Ҫавӑнпа та республикӑри программӑсене ҫӗнӗлӗхсем вӑхӑтлӑ кӗртмелле, терӗ Михаил Игнатьев. Раҫҫей налук службин Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Марина Петрова юридици сӑпачӗсенчен тата ҫынсенчен налук пухассипе 2016 ҫулта пӗлтӗрхи шая ҫитесшӗн терӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев нарӑс-пуш уйӑхӗсенче хуласемпе районсем социаллӑ экономика аталанӑвне пӗтӗмлетсе канашлусене пухӑнасси пирки каларӗ. Налук службин Чӑваш Енри управленийӗн инспекторӗсен те унта хутшӑнмалла терӗ республика ертӳҫи. Ҫӑкӑр хакӗ Чӑваш Енре ытти регионпа танлаштарсан самай йӳнӗ. Ку енӗпе эпир Раҫҫейре пиллӗкмӗш, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вара иккӗмӗш вырӑнта. Ҫак хака пӗр шайра тытса тӑмалла. Майсене ҫӑкӑр пӗҫерекенсем тата ҫӑнӑх авӑртакансем пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Ҫӑкӑр хакне чи малтанах чӗр тавар хакӗ витӗм кӳрет. Вӑл шутра ҫӑнӑх, ҫу, ҫӗпре, сахӑр. Ҫапах та ҫӑнӑх – тӗп компонент. Республикӑра ҫӑнӑх авӑртакан 11 предприяти чи пысӑкки – Чувашхлебопродукт. Чӑваш Енри ҫӑнӑхӑн 90 процентне шӑпах кунта тӑваҫҫӗ. Пӗлтӗр предприятире 152 пин тонна тырӑ авӑртнӑ, 17 пин тоннине хамӑр тӑрӑхри фермерсемпе ял хуҫалӑх предприятийӗсенчен илнӗ. Ҫавӑн пекех Мари Эл, Чулхула, Ульяновск облаҫӗсенчен кӳрсе килнӗ. Анчах 70 проценчӗпе трейдерсем тивӗҫтернӗ. Пирӗн тӑрӑхри предприяти. Предприятисен хушшинче те тыр-пула ытти регионсене сутакансем пур паллах, ку пасар саккунӗ. Анчах ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов тырӑ пахалӑхӗ тата хакӗ пӗр шайра пулсан хамӑр тӑрӑхри фермерсемпе ӗҫлеме сӗнчӗ. Паян пӗр-пӗрне пулӑшса пымалла. Халӗ акӑ Чувашхлебопродуктӑн ыраш ҫителӗксӗр. Министр районсем тӑрӑх вӑл мӗн чухлӗ юлнине тишкерме хушрӗ. Кунта авӑртнӑ ҫӑнӑхӑн 20 процентне ҫӑкӑр пӗҫерекенсем туянаҫҫӗ. Темиҫе ҫул каялла ҫеҫ-ха заводсем ӑна кӳршӗ республикӑсенчен илнӗ. Хамӑр тӑрӑхри хаклӑрах пулнӑ ун чухне. Калӑпӑша ӳстерсен хака йӳнетме май килнӗ. Паян пахалӑхӗ пур енӗпе те тивӗҫтерет теҫҫӗ. Иртнӗ ҫул ҫӑкӑр кӑрлач уйӑхӗнче пӗр хутчен ӳснӗ. Халӗ кризис пулнӑ май ӑна пӗр шайра тытса тӑни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Калӑпӑр, Чувашхлебопродукт ертӳҫи Александр Дмитриев ҫӑнӑха армантан михӗсемпе мар, ятарлӑ транспортпа илсе кайма сӗнет. Ку ун хакне кашни килограмран 60 пус перекетлеме май парӗ. Ҫӑкӑр завочӗсен ертӳҫисем вара ҫӑнӑх хакне икӗ эрнелӗхе палӑртма сӗнеҫҫӗ. Лавккасене хак пирки пӗр уйӑх малтан пӗлтерме тивет. Чувашхлебопродукт кунпа килӗшрӗ. Хака витӗм кӳрекен тепӗр ен – лавккасем. Паян федераци сечӗсем нумай пулнӑран суту-илӳ йӗркине вӗсем палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн йышши тепӗр канашлӑва вӗсене те чӗнме сӗнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Расиль Мухаметов. Республика Пуҫлӑхӗн Указӗпе килӗшӳллӗн 2016 ҫул Чӑваш Енре Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ. Ҫак тӗллевпе ӗҫ ҫыннине сӑнлакан логотип шутласа кӑларассипе конкурс пуҫарнӑ. Эскизсене Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министерстви йышӑнать. Ҫӗнтерӳҫе нарӑс уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче палӑртӗҫ. Тивӗҫлӗ ӗҫлеменрен йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ. Ҫапах та ҫитменлӗхсене пӗтермелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура Ҫӗнӗ Шупашкарти тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлемен управляющи компанисен тӗлӗшпе ҫакӑн пек каланӑччӗ. Ҫак лару-тӑруран мӗнле тухмалла? Патшалӑх Канашӗн депутачӗсемпе хула ертӳҫисем тишкерчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта коммуналлӑ пулӑшупа усӑ курнӑшӑн парӑм кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 330 миллион тенкӗ ытла пухӑнса кайнӑ. Халӑхран укҫа-тенкӗ пуҫтарнӑ. Анчах вӑл ресурспа тивӗҫтерекен организацисем патне ҫитмен. Вӗсем халӗ панкрута тухма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта нумай хваттерлӗ ҫуртсене 14 организаци пӑхса тӑрать. Канашлӑва пухӑннисем парӑма пӗчӗккӗн чакарма шантарчӗҫ. Спутник хула ертӳҫисем те, Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем те лару-тӑрӑва пӗрмай сӑнаса тӑма шантарчӗҫ. Хулара пурӑнакансем коммуналлӑ пулӑшушӑн ытларах тӳленипе те кӑмӑлсӑр. Нумай хваттерлӗ тӑватӑ ҫуртра пурӑнакансем 2015 ҫулта чӳк тата раштав уйӑхӗсенче икӗ управляющи компанирен икӗ хутчен квитанци илнӗ. Ҫиччӗре яхӑн ҫын коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн икӗ хут тӳлесе янӑ. Хальлӗхе суд йышӑну тӑвиччен тӳлевсене икӗ уйӑха чарса лартнӑ. Пухӑннисем лару-тӑрӑва куҫран вӗҫертмесӗр ӗҫлеме сӑмах пачӗҫ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи хӑрушсӑрлӑха пӑхса тӑрасси яланах пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Кунта ҫын пурнӑҫӗ пирки сӑмах пырать. Уйрӑмах лифт юсавлӑхне кашни ҫул тӗрӗслемелле. Лифтпа вӑтамран 25 ҫул усӑ курма юрать. Шупашкарта пурӗ 3000 ытла лифт, анчах вӗсенчен 240-ӗшӗ 30 ҫул ытла ӗҫлет. Лифт механизмӗ вырнаҫнӑ ятарлӑ пӳлӗме лифтерӑн талӑкӗпех кӗме май пулмалла, ӑна ӗҫлеттерекен хатӗрсене пӑхсах тӑмалла. Прокуратурӑпа патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗн специалисчӗсенчен тӑракан комисси трактор тӑвакансен проспектӗнче вырнаҫнӑ 66-мӗш ҫуртра пулса курчӗ. Ҫурчӗ кивӗ мар, ҫавӑнпа лифтсен ӗҫ вӑхӑчӗ тухман. Анчах Мускавра ҫӗнӗ лифтра пулнӑ инкек вӗсемпе те асӑрхануллӑ пулма хистет. Ку ҫуртри лифт йӗркеллех ӗҫлет, палӑртать управляющи компанийӗн директорӗ. Тӗп юсав фондӗнчи укҫапа кӑҫал Шупашкарта тӑватӑ ҫуртра 24 лифт ҫӗнетмелле. Комисси ытти ҫуртсене те ҫитӗ. Вӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, пысӑк ҫитменлӗхсем ҫук. Пӗчӗк кӑлтӑксене управляющи компанисем юсамалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Родион Архипов, Андрей Шоклев. Лайӑх паха тавара реклама кирлӗ мар теҫҫӗ халӑхра. Ҫапах та хӑюллӑ маркетологсем йӳн хакпа тумтир сутӑнни ҫинчен хулара кашни ҫынна пӗлтересшӗн курӑнать. Пӗлтерӗве ҫурт стенисем ҫине те, йывӑҫсем ҫине те ҫакаҫҫӗ вӗсем. Вӗсене куншӑн явап тыттарма пулать-и? Кун пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Шупашкарти Эгель бульварӗнчи ҫуртсем, ҫӳп-ҫап пӑрахмалли контейнерсем пӗр самантрах хутӑшне путнӑ. Унта реклама пӗлтерӗвӗсене ҫакса тухнӑ. Тӗрӗссипе, предпринимательсен хӑйсен тӗллӗн ҫавнашкал хутсем ҫыпӑҫтарма юрамасть. Управляющи компанисене пӗлтермелле. Шупашкарти Калинин район администрацийӗ кунсерен рейдсене тухса ҫавнашкал йӗркесӗрлӗхе тупса палӑртать. Ют хуларан килнӗ сутӑҫсем хӑйсен таварӗсене хӑвӑрт сутас тӗллевпе пӗлтерӳ хучӗсене кирлӗ-кирлӗ мар ҫӗре ҫакса пӗтереҫҫӗ. Вара пирӗн хулана, пирӗн хулан сӑн-сӑпатне юрӑхсӑра кӑлараҫҫӗ. Питӗ шанас килет сутӑҫӑсем малашне ун пек тумасса. Реклама вырнаҫтарас йӗркене пӑсакансен тӗлӗшпе администраци ӗҫченӗсем протокол ҫыраҫҫӗ. Вӗсемпе килӗшӳллӗн сутӑҫсен 1000 тенкӗрен пуҫласа штраф тӳлемелле. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика. Кӑҫал хӗлӗпех ӑшӑпа сивӗ выляса тӑрать. Кун пек чухне ҫулсем часах пӑрланса лараҫҫӗ. Ҫавна май ӳксе суранланакансен шучӗ йышлӑ. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницинчи травматологипе ортопеди уйрӑмне конвейерпа танлаштарма пулать. Кунне кунта 60-70 ҫынна йышӑнаҫҫӗ. Ҫӑмӑл суранланнисенчен пуҫласа алӑ-ура хуҫнисем таранах. Ытларах чухне алӑ сыппи, ура шӑмми е айӑк пӗрчи хуҫакансем тӗл пулаҫҫӗ. Вӑхӑтра тухтӑр патне кайманни вара пысӑк хӑрушлӑх патне ҫитерме пултарать. Вӑхӑтра кунта килмесен вӑл хуҫӑлнӑ вырӑн тӗрӗс мар сыпӑнма пултарать. Или сикнӗ япалана лартмасан кайран лартма йывӑр уже. Вӗсене вара йывӑр пирки кайран операцине яратпӑр. Стационарта операци туса уже вӑхӑчӗ ҫав тӳрленмелли вӑхӑт темиҫе хут тӑсӑлать. Ҫулсем пӑрлак чухне чи малтанах асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Шутарман атӑ-пушмак тӑхӑнмалла, васкамасӑр ҫӳремелле. Енчен те шуса кайрӑр пулсан, тӗрӗс ӳкме пӗлмелле. Ӳкес ӑсталӑха вара кӗрешӳҫӗсем пӗлеҫҫӗ. Александр Бондарев ӳкнӗ вӑхӑтра пӗшкӗнме, пуҫтарӑнса ҫаврӑнса выртма тӑрӑшмалла тет. Пуҫпа ҫапӑнасран янаха кӑкӑр ҫумне тытмалла, алӑсене хуҫлатмалла. Тӳрӗ тытсан шӑмӑ сикме е хуҫӑлма пултарать. Самбист чи малтанах килте ӳксе пӑхма сӗнет. Ӳкес мар тесен ҫул ҫинче пӗтӗм ура лаппи ҫине пусса утмалла. Атӑ-пушмак кӗлли ҫине металл набойка, резина е лейкопластырь ҫыпӑҫтарсан аванрах. Ватӑсене тухтӑрсем алла туя тытса ҫӳреме сӗнеҫҫӗ. Общество чарӑнӑвӗнче ҫул хӗрринче тӑмалла мар. Ҫул урлӑ каҫнӑ чухне те машина шанчӑклӑ чарӑнсан ҫеҫ каҫмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Паян кинотеатрта та, килте те, хула транспортӗнче те кино курма май пур. Илемлӗ фильмсен шутне халӗ шутласа та кӑлараймӑн. Тӗнчери пӗрремӗш картинӑна вара 120 ҫул каялла ӳкернӗ. Кинематографи историйӗ пирки Шупашкар хулин музейӗнче пӗлме пулать. Кунта кино тӗнчи курав ӗҫлет. Шӑп 1895 ҫулхи раштав уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Францири Парижра кинематографи пуҫланса каять те. Люмьер хушаматлӑ пиччӗшӗпе шӑллӗ ҫав кун харӑсах темиҫе кинофильм кӑтартаҫҫӗ. Пирӗн ҫӗршывра вара пӗрремӗш киносеанс пысӑк экран ҫине тепӗр 13 ҫултан тухать. Ҫичӗ минутлӑ «Понизовая вольница» кинофильм пуриншӗн те чӑн-чӑн асамлӑх пулса тӑрать. Унтанпа вӑхӑт самай иртет, кино пахалӑхӗ те, ӳкермелли аппаратсем те ҫӗнелсе пыраҫҫӗ. Кино тӗнчи куравра кашниех хӑйне валли мӗн те пулин ҫӗннине тупӗ, кино мӗнле ҫуралнипе паллашӗ. Кунта тахҫанхи пленкӑллӑ аппаратура та, кинопроекторсем, тӗрлӗ объективсем тата ытти нумай-нумай хатӗр-хӗтӗр чылай тӑратнӑ. Ҫак камерӑпа, тӗслӗхрен, Совет Союзӗн вӑхӑтӗнче пӗтӗм кинокартинӑна ӳкернӗ тесен те юрать. Кассетӑсене ылмаштарма та, вырӑнтан вырӑна куҫарма та вӑл чи меллисенчен пӗри шутланнӑ. Мана ку выставка питӗ килӗшрӗ. Эп пӗрремӗш хут мӗнле кино ӳкернине куртӑм. Экспонатсен пысӑк пайӗпе Чӑваш патшалӑх электронлӑ тата кинодокументаци архив фончӗ тивӗҫтернӗ. Кино тӗнчи курав ҫитӗнекен ӑрӑва кинематографи историпе паллаштарать, хальхине хаклама вӗрентет, кино тӗнчин малашлӑхӗ пирки шухӑшлаттарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.